大家好，欢迎回到陈哥每一天，让我们继续我们的寻宝之旅。今天有一个重大新闻要和大家分享，就是我们很有可能已经找到我们这个频道的第一个宝藏。So everyone, please calm your tits and watch the video until the very end. I repeat, watch the video until the very end. 好的，首先我们先来看一下比特币的最新情况。比特币可以看到大家还是位于39,000，没有很精彩的事情发生。然后今天 market 我们还是处于 extreme fear 的情况，所以也没有什么好讲。所以今天我们会直接进入我们的主题，也就是这个 Bored Ape Club 它放了一个新的 tweet，就是 F it again，然后它补上一个 domain something is brewing .xyz， 很特别的一个网页的 domain， 然后他讲这里 This has been building over the last 7 months， 这个计划在秘密实行了7个月，然后 Animoca Brands will launch the first phase and there's more to come， 就是他跟这个 Animoca 一起合作的。然后他讲 PS we don't like KYC either， so 等下我会解释什么是 KYC， but we think you are going to want to be part of this， 但他很有信心我们会是想成为这个计划的其中一份子。So 他就下面就写 By the way it's not this，it's not 什么，就是他去年12月13号，他讲他 working with 他也是跟这个 Animoca Brands 合作，在做一个 play to earn game。他讲这个今天的 post 也没有关系到 play to earn game。然后他讲 also not this， 很多人问他们几时要做 token， 他讲也不是 token。So 其实这个东西到底是什么，到现在还没有人知道。但是你可以看到的就是如果你按这个网站的话，你会去到一个网页，这里你会看到 Bored Ape Club 的类似酒吧这样的一个网页，然后它会叫你 connect to 你的 MetaMask， 然后你 connect to 你的 MetaMask 过后，它会叫你 verify 你的 KYC。So KYC 其实它叫做 Know Your Customer。Know Your Customer 就是他等下会叫你提供你的IC 啊，你的名字、你的住址、你的国际、你的国家，你是哪个国家的，然后还有你的 Ethereum 的 address。不知道什么原因，通常这种 KYC verify 只有在那种 centralized 很大的 exchange， 他们的国际需要他们 verify 他们的 customer 来继续运行，然后他们才需要做这个 verify customer。So 可能这是一个很大的 project， 也有可能它是要防止很多人做不一样的 account， 不知道是谁，然后来 join 这个project， 然后一次过烧很多，然后 monopoly 这个他们的 project 的市场。所以他们有很多原因，他们可能要做这个 KYC verify， 他们要选他们的 customer， 他们的 members that can join the program。 然后可以看到这边也是写他们的 partner 有 Yuga Labs 跟 Animoca Brands。OK，by the way， 如果你们不知道什么是 Bored Ape Club 的话， Bored Ape Club 是一个 NFT project 啊 ，NFT project， 这是一个很有名的 NFT project， 因为它卖到很贵，它有4000个，然后你看底价已经是80 Ethereum， 一个 Ethereum 现在$2500，$2500差不多乘80，80乘$2500是$200,000，差不多我们的一个 million 哦。这样一个图片现在已经卖到1个 million 了。而且你知道从多少钱变成1个 million 吗？从少过4000块，你知道吗？从0.8 ETH， 9个月前也是差不多一个 ETH 差不多$2000，从4000变成1 million， 100倍。所以他现在做这个project， 很明显它的 potential， 它的潜能是非常大的。So
如果给我进到，我一定100%会投资，不管多少钱，50千、100千 ，take my money bro。然后很幸运的东西也是因为它不用它是 open to public， 就是全部人不一定要有这个 Bored Ape Yacht Club 的这个 NFT 才能投资。For your info， 这个人讲的 basic announcement does not seem to require a wallet with an ape in it. Anybody can register. They don't require linking Discord, Twitter, menu account, submit your info. You are effectively doxing yourself. 所以任何人只要你们肯 verify， 你们肯link那 MetaMask， 然后做那个know your customer KYC， 你们都可以参与这个 project。然后很幸运的，我们的国家没有什么问题，我已经被 approve 了，很期待我会不会进他们的 whitelist。然后现在要来讲一下他们的合作伙伴，也就是这个 Yuga Labs。Yuga Labs 是这个 Base 的 creators， 然后最近这个 Yuga Labs 也是收购了 CryptoPunk 跟 Meebits， 这两个也是一个非常大的那个 NFT project。可以看到，你看Volume Trader 他们是 top ranking， 你知道吗？其实，看看 top ranking，Meebits、CryptoPunks、Bored Ape Yacht Club、Mutant Ape Yacht Club 这些全部都是 top 的 project。他们像cryptocurrency 的 Bitcoin、Ethereum 这样子，他们是这个 NFT market 的龙头大哥。OK， 接下来要讲，还有另外一个就是这个 Animoca Brands。说起 Animoca Brands， 它是一个做 game 的 NFT game 的 company， 也是蛮大的。因为它是，如果我讲出来，我说给你们看这个，你们就会觉得哇，其实它真是很大，因为它是这个做这个的 Sandbox 的 creator 的那个 developers。The Sandbox， 如果你们有听过 Metaverse 的话，它是现在最大的 Metaverse。OK， 在我们结束之前，给你看一下这个 Gary Vaynerchuk 讲的一个 tweet， 他讲 Having NFTs for your business will be like having a website in 2005 or having social media account in 2015. It's just digital infrastructure. 科技是一直在演变，所以我们要有看到这些科技潜能的眼光跟他这个人是一个很 pro NFT 的，因为他觉得 NFT 就是未来的趋势。他像以前人家开始看到 Internet 的那种情况，他觉得 NFT blockchain 会是未来的趋势。好，今天我就讲到这里，谢谢大家。